It wie hjoed mar in rûge dei. Dan ha ik it foaral oer de wyn natuerlik, mar ek oer dy pittige buien. Soms noch mei tonger út Ljouwert in melding fan in pear flinke klappen tonger, wynstjitten yn in bui en even flink wat wetter. Ja, it is dat hjerstige karakter en dat reitsje we noch mar net kwyt. Jûn en fannacht. It liket op de measte plakken aardich drûch te bliuwen. Of it soe jûn wêze moatte dat der noch in inkele bui foarkomt. Fannacht drûch waar en in temperatuer, ik tink sa om en by de 12 of 13 graden hinne. De wyn noch altyd in hurd út it súdwesten wei, krêft seis oant sân. Fierderop de provinsje yn is it natuerlik allegear wat rêstiger. Dan sette we troch nei moarn en dat is wol in positive dei as je sjogge nei it waarbyld. Ja, it soe wêze kinne dat we yn de moarntiid in buike ha, mar ik gean derfan út dat it gewoan in drûge dei wurdt. In drûge dei mei ridlik wat sinne, út en troch sinne en in temperatuer om en by de 17, 18 graden hinne. Ja, miskien yn it oasten fan de provinsje noch wol in graadsje heger ek. En dan de wyn, dy komt út it súdwesten wei. Noch altyd krêftich, krêft fiif oant seis, mar betiden hurd yn it Waadgebiet, krêft seis oant sân. En sjogge we dan nei moarntejûn is it drûch. Yn de nacht tink ik ek noch drûch. En dan komt de snein. Fanút it westen wei rein en flink wat wetter ek. Dat kin wolris tsien oant 15 millimeter wurde. Mei in bewolkt waartype. Mei in temperatuer om en by de 17 of de 18 graden hinne. Miskien, en kom ik wer op 'e nij, yn it oasten noch in graadsje heger. En dan de wyn út it súdwesten wei, krêftich oant hurd. In rûge dei, in wiete dei en dat mei de ôfsluting fan Oerol. Wol it foarútsjoch, moandei, tiisdei, woansdei, temperatueren om en by de 17, 18 graden hinne. Koel foar de tiid fan it jier. En op moandei betiden rein of in pear buien, mar ek noch wolris even wat sinne. Op tiisdei in buike en op woansdei soe it wolris drûch bliuwe kinne. De wyn dizze dagen meastentiids út it westen wei. We moatte moarn mar wer even yn it waar sjen.